Not because of my power, not because of my mighty, not because of my, ami laga dhun daulat pra nohoi. Ami laga Baba. Aji, tar thaka pra, I'm what I am today. Ami Isor logote bishi dhanyabad di ase. Kile tar laga din ase, aji laga din. Isor laga plan ase. We can't change his plan. We can't stop his plan. Etu pra Isor ke bi ami bishi dhanyabad di ase. Ami bhai kokai khan, families khan ke budi kobole mon jai. We don't have any regrets. Ami khan eku regrets nathakibo. Kile, we have given our best. Hoile bi life tu Isor hath te ase. We have tried our best. But it's just that we will be missing him a lot. Ami khan bishi miss kuribo. And especially ami bishi miss kuribo Baba logote. Aji ami election khila to, encourage kura to, ami laga mon dangor kuri dia to, ami Baba thakise. Tar koise ami ki Baba, bacha, apni mon huru nohobi, mati bari ghor sob bikai dibo, apni jitibo dibo koina. Baba pra utu encourage kurise. Utu pra, utu mon dangor hoi kena, ami larai dangor to ami khili kena ase. Every day, Kohima Dimapur thaka time te, tinbar charbar moi ke phone kuribo Baba pra. Phone kuri kena, tar dusra nokobo. Apni to bishi short temper ase de. Mon lamba thakibi de, koina Baba utu advice di thakise. Aro manu ghor te ahile, especially dukhiya manu khan, khali hath jabole nidibi de. Manu osor te huru hobi de. Koina Baba pra utu ami ke advice di thaka ase. Ek din te tinbar charbar phone kuri. He never hesitated to give me advice. Ami ketia Kohima chari kena Tuensang te aibo, utu time te tai continuously phone kuribo. Ami whether I've reached Tuensang or not. Tuensang pungchi ase na nai koina moi ke phone kuri thake. Ketia ami Tuensang pungchi, ami laga ghor upor te Baba ma darjun ahi kena rukhi thaki moi ke. Ami ke prarthana kuri di kena taran jai. Kali ami khan kun to kuri dibo to. I really miss my daddy.